Hello, my name is นครินทร์ราชวงศ์ My name is รัติการมุลล่า My name is ดนภาวิเศษงามค่ะ วันนี้นะครับเราจะมาทำ folding paper into a cat คือเราจะมาทำ paper slide เกี่ยวกับการพับกระดาษเป็นรูปแมวไปชมวิธีการทำเลยครับ Step 1 folding half Step 2 folding half to make quick Step T Fold in the garden line Step 4 Fold in the garden line Step 5 turn over Step 6 down of fake and finishes Thank you very much